Niam hlob Vaj Ntxawg nkawd mas cog tau kua txob ntau. No niam hlob hais rau Xis Niam thiab niam dab Npis nkawd tias, yog yuav dab tsi ces tuaj de na, koj tsij de pais na. Ces hnub no ces niam hlob Vaj Ntxawg nkawd tsis nyob ces nkawd tuaj de kiag no. Cov no yog ib co thiab na. Pem no cov no pem no yog ib nyuag ntsuab ntsis. Koj tau os ntsuab na. Koj tau cov ntsuab xwb. Muab cov kav liab liab, cov kav ntsuab. Ces yog, ces kav tsij de ib qho. Yog tias kav tsij dam mus na yom, tias koj tsis dam mus ces ib ntsis ces cov ko ces kuv pov tseg xwb, noj tsis tas na. Nws lam cog tab sis ib yam li yog yus tsis yog nyob nruab li nej tiag tiag noj ces yeej tsis tshua. Ces yus hnov tsis tseeb ces yus txawm tuaj de xwb ntag. Yus twb hnov tsis tshua tseeb. Pom lawm tiag sav. Xav tias ntshe tsis nyob no, rau rau siab tiag ntag. Tsam no tus tswv nyob hauv tsev pom lawm na. Sab loj nyob no, huam nab loj. Tias nej tuaj de peb tsi os. Yus twb de lawv li, nej tuaj de dab tsi os. Kuv tseem hais tias de de ntsis tus tswv tseem nyob hauv tsev thiab no, tus tswv nyob thiab. Nej tswv nyob kav liam, nej tswv nyob kav liam wb twb tso cai. Tsis tau tau. Hais tias dam li cas kav liam, kuv qhia koj hais tias cov no, cov no qab tsis npaum cov pem. Tsis npaum cov no. Tso ntawd twb yog thiab ne. Cov no ib txhia hu ua luag tshuaj rog no xwb tab sis ib txhia hu tag. Cov twg rog cov no? Ua tias yog paj xwb no. Ua cas koj muag ob tag mus kho kho los? Kuv tsuav yoov rau kuv ces kuv ob mus. Koj ob mus los? Koj tsis nyob ntshe wb nyiag tag ces ntshe cia li tas dab. Yog no de kom tas, de kom tas. Tsis ho, neb yuav noj ib hlis na. Noj ib hlis tab sis tau de me ntsis, yeej tsis kam noj, wb tsuas tso me ntsis xwb. Yog tias noj mas noj tshiab tshiab thiab, rau qhov tej zaum tag ces nej xwb so ne. Kuv tsis saib, kuv tsuas dob nroj xwb. De ntau. Tsis muaj neeg noj. Tsob no nroj xwb ntag. Nroj xwb, nroj xwb. Cov ko lawv cov tshuaj, lawv cov zaub mev na. Cov no yog lawv cov pum hu txoog Amelikas na, zoo tib yam li pum hu txoog Hmoob thiab, tab sis mas cov no nplooj tsis caws heev pes tsawg thiab, nws ho tsis tsw npaum li cov Hmoob cov thiab no na. Qab tib yam. Xis niam peb ces peb tsis quav ntsej qhov twg. Twb tias yus tus tub sab yog yus tus txheeb ze. Koj paub hais tias yog wb ces koj txhob foom wb xwb. Koj foom wb tsam koj tub txawm tias koj tuaj de cov zaub. Tias luag tus tub sab yog luag tus txheeb ze no. Koj hais tias koj nyob tsam yog cov tsis txheeb ze lawv tau noj tib kav liam yom. Cov tsis txheeb ze lawv tsis kam tuaj nyiag. Tsis kam tuaj de thiab os. Ces tsuav koj paub li koj txhob hais lus phem phem xwb yom. Luag tej no hais lus zoo tshaj plaws tab sis xis niam tsis quav ntsej. Tsis tshua quav ntsej yus. Li koj ces koj yeej pom cov no qig xeeb xwb. Tso tshav luag yog, yog koj muaj nyiaj mus yuav cov ntawd no ces muab pub rau kuv, muab pub kuv xwb. Yog cov no, cov no kim hos. Koj mus yuav tab laj los yeej yog cov koj txhiab xwb mus. Tej thaum lawv tseem tso peb hnub na yom. Lawv tseem tso ob nyuag nplooj pob qaib, ob nyuag nplooj ntiv, tab sis kuv tsis muaj ntiv na. Tab sis nws qaib yam xwb. Cov no qab tshaj mas. Hais kuv hais ua ntiv, tsis muaj ntiv los tsuas muaj pob qaib tau dub thiab cov no. Ua kom txhob tsw phem rau nqaij. Kuv nyuam qhuav mus tom teb los txog, ua cas kuv nkag kuv txaj no kuv hnov tham tham. Koj hnov tham tham no tuaj. Ho tau dub ces tsis kam os. Tau dub yuav cov hnub ib, tau dub cov hnub ib koj twb muab os. Tsis tau no. Tsis tau. Tsis tau no. Tau dub ces koj cov hnub ib. Cov no yog dab tsi, cov no loj pob qaib loj los? Cov niag pob ia xwb, nyob nruab hlis txhob muab rau no. Cov no yog dab tsi, tshuaj xwb los? Tshuaj, cov niag pob ia peb nyob peb teb chaws nyob tom tej hav ia. Lawv rau kua qaib no qab qab no lawm. Ib sim muab pov tseg yog tab sis yog noj qab nyob zoo no rau kua qaib no qab qab tab sis nyob nruab hlis txhob rau. Paub ntuj tsim teb raug luag yeej tsis rau kua qaib. Nej cov peb, nej cov peb thiaj qab, cov koj tsis qab li cov peb. Qab kawg mas tab sis cov peb tseem qab dua hauv thiab, tsis npaum cov no. Cov koj qab dua hauv. Tej thiaj hlav tsis dab ces ob peb hnub. Laus laus. Tej thiaj hlav tsis ob peb hnub laus laus tab sis peb twb tsis nim de noj. Tsis muaj npua qaib tuaj noj. Tab sis yog nqaij npua los xyaw. Koj muab teb koj ua noj xwb. Tsis ua li ntawd tsis khoom ua tej no noj li. Tsis yog mas koj ua teb ua tej noj xwb koj tsis ua muag los? Noj xwb. Koj twb tsawg mus rau koj ces noj tas na. Me me xwb. Kuv pais ua zog. Koj mus ua zog xwb.